ti san visoko, aviončić taj kojeg svako zna. Igra se posvoda, dira oblake dok leti veselo, hrabar i neustrašiv je dok izvodi vratolomije. Super Wings, oh-oh, djecu svu vesele kada se pojave. Super Wings, idemo, prijatelje nove po svijetu tražimo. Super Wings, Super Wings, Super Wings. Baletni dan. Hej Sky, kako si? Ima li kakvih narudžbi? Itekako, Jet. Imam ovdje paket za djevojčicu Nadiju. Ona živi u dijelu Rusije koji se zove Sibir, gdje je inače jako hladno. Ali stvarno je prekrasno. Neka jezera i rijeke zimi se potpuno smrznu i ljudi se voze po njima kao po cesti. To je fora! Ledeno dobra fora! Sibir ima velike gradove, ali Nadja živi u malom selu. Ne brini, naći ću je. Kad je nađeš, treba će ti neke ruske riječi. Spasiba znači hvala. Spasiba, što si me to naučila? Požalsta, Jet. Požalsta, sigurno znači nema na čemu. Naravno. A sad zauzmi poziciju. Jet, pripremi se za let. Vrijeme je za let. Jurimo u Rusiju! Znači, ovo je Sibir. Led izgleda lijepo. Nadja! Skoro sam gotova s tvojim kostimom. O, mama, kako predivno! Poštar, paket za vas! Tko je sad to? Ja sam Jet. Na vrijeme, svaki put. Bok, Jet, ja sam Nadja. Onda je ovaj paket za tebe. Ha? Spasiba, hvala. Požalsta, nema na čemu. Nisam ništa očekivala. Jajo, dragulja, kakvo iznenađenje! Naručila sam ga za tebe, a unutra je još jedno iznenađenje. Wow! Pleše poput mene. Vidiš, Nadja jednog dana želi biti balerina. Ali nemam s kime plesati. Ja ću plesati s tobom. Stvarno, znaš plesati balet? Malo. Jako malo. Ovo je moj baletni studio. Tata je postavio ogledala i napravio baletne šipke. A gdje je on? Nema ga, vozi kamion na ledu. Donijet će drva i izgraditi pozornicu da mogu održati nastup za cijeli grad. Pa onda hoćeš li me naučiti? Naravno, Jet, samo radi što i ja. Spreman, Jet, i ronde jamb. Blizu. 1, 2, 3. Okret i okret. Skoro. A sad, sote, sote, sote. Pa, to je dosta za sad. Žao
Stvarno mi je žao. U redu je, Jet. Morat ću se jednostavno naviknuti i plesati sama. A imam bolju ideju. Treba mi pomoć Superwingsa. Superwingsa? Moji nevjerojatni aviončići prijatelji koji mi pomažu kad god ih pozovem. Baza, javi se. Ovdje Baza! Što se događa, Jet? S Nadijom sam u Sibiru. Trebaju joj plesači za plesnu točku. Koji Superwing ima pokrete za ovaj posao? Dizzy, Flip, Jerome! Evo, Flip, hvataj! Ha! Vrijeme je za glavnu pozornicu! Danas je dan kad plešemo balet! Jet, gdje su tvoji Superwings prijatelji? Jerome, Dizzy i Flip su tu. Sad ćemo riješiti stvar. Superwings transformacija! Ja sam Jerome i vrijeme je da zablistam! Ja sam Dizzy i okret je moj pokret. Ja sam Flip, snježan je dan, a ja sam za akciju spreman! Dobre, Superwingsi. Da vidim što znate. Akcija baleta! To je bilo sjajno, Superwingsi. Sad ću vas naučiti korake za moju točku. Jedva čekam da tata dođe doma i vidi ovo. O, svjež zrak, oštar povjetarac, puno snijega, lagana smrzavica, prava djevota. Borise, Da, molim te javi se. Voz. dobro, zvučnik uključen. Bak, tata, Nadija je. Spremna sam za svoju baletnu točku. Odlično. Ovdje na ledu sve ide prilično glatko. I stići ću na vrijeme izgraditi pozornicu. O, ne! O ne, zapeli smo. Što je bilo? Nešto se dogodilo, tati. Superwings stižu. Idem i ja s vama. Evo, Nadja, stani na moj snowboard i vući ću te! Superwings, idemo izvući taj kamion. O, pogledaj, netko dolazi spasiti nas. Uo, Tata, Superwingsi su ovdje. o, kako mi je drago što vas vidim. Idemo, ekipo. Ne brinite, pomoći ćemo. Akcija spasilačke užadi! Snaga povlačenja! Što ćemo sad? Nešto ćemo smisliti.
Idemo snažno! Okreći, okreći, okreći! Sad je vrijeme za igru. Vuci kamion! Ajmo svi zajedno! Vuci! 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 O, slobodan sam! To! A sada požurimo doma na nastup. Baletna trupa stiže! Dobrodošli svi. Balet za djevojčicu, robote i jaje. Super Wingsi! Ostvarili ste moje plesačke snove! Spasiba! Hvala! Пожалуйста! Spremni za polazak? Doviđenja! Hvala na svemu! I dođite opet! Super Wings! Mi isporučujemo! Vidimo se!